manca. Non pinsati cosi storti pi pietà, vui pigghiati a vita troppu 'n serietà. Non pinsari a li sbinturi e mannatila a cripari. Ma accussì nun crepa chistu omu ccà, si mi guardu nta lu specchiu cu pietà. Chi diciti, Firdinandu, non si pò, non si pò suffriri sempri, propriu no. Ma chi è sta vita ca t'accoggia? Ma sì, lassa stari. Stirici u coddu, fai chiddu ca voi, ma chi ti ntaressa? Firdinandu, non mi stai pagannu mancu tu, eh? E tagliala, dai, emu na vita chi su piaci, ti passanu tutti i pensieri, scuta a mia. Semu ntisi, iu t'aspettu per andar a sentiri u Mefistofili cantar. Porcu Giuda, mi tentati vui accussì, quasi quasi mi dicidu, mi vo cacciu e vi raggiungiu, nun ci a fazzu a ghiri a vidiri fora e ccà. Oh, ci voleva tantu. U sacciu. U campanello. Ma u campanello mi pare ca sta sunannu. Aspetta, chista è me figghia, ma va bene a chiamari po dutturi. Ah, po facciu, po facciu. Rusidda, trasi, gioia, dai. Buonasera. Bonsuoru a te. Ma cosa fate tutti tristi a meditare? Voglio. Voglio cantare. Voli cantare. Voglio ballare. Voglio ballare. Io vi domando, mi volete accompagnare? Ma balli cu mia. Ma no, cu mia. Se state buoni vi accontento a tutti e due. Facciamo samba. No, chistu no. Za, za, za. Ah, ma io però. Ma forse è meglio per noi tutti improvvisare. Fate vui beni a ritmu sudamericanu, si capisci di randa paisanu. Mamma se Ferdinand, adesso tutti e tre insieme improvvisiamo. La, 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 la. Baila, baila, Rusilla, baila! Oh, oh, e basta, e chi è stu strica strica? Ca taglialo! Adesso stop, stop! Oh! Io ci avevo pigghiatu supra. Ah.